Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. 2011 азы бакӕнгӕ куыстӕн абон фӕстиуджытӕ сарӕзтой нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнады министрады. Хыгъдон ӕмбырды хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ ӕрмӕджы. Мадзалы райдианы ӕрӕмбырдӕвджытӕн равдыстой видеоролик Хъахъхъӕнады министрады сӕйраг дӕлхӕйтты архайды тыххӕй. Равдыстӕуыд ӕфсӕддон инфраструктурӕ, ӕрсидтон кампани ӕмӕ мобилизацион процесстӕ куыд цӕуынц, афтӕ ма ведомствӕйы материалон-техникон базӕ. Йӕ раныхасы Хъахъхъӕнады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы гарзджын тыхтӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ цӕттӕ уой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кӕны. Ведомствӕйы кусджытӕ сӕхи равдыстой хорз ӕмӕ сын бантыст ведомствӕйы хӕстон дӕлхай Булдарты Зелимы номыл сӕрмагонд нысаниуӕджы батальон бахъахъхъӕнын. На протяжении 2019 года нами осуществлялось тесное взаимодействие с нашими российскими коллегами из Министерства обороны Российской Федерации и Генеральным штабом Вооруженных сил России. Сегодня мы должны дать оценку нашей деятельности, наметить дальнейшие планы, указать на имеющиеся недостатки и предложить методы их решения. Сӕ дӕлбаравӕг дӕлхӕйтты архайды фӕдыл докладтӕ бакастысты хъахъхъӕнынады министры хӕдивджытӕ ӕмӕ дӕлхӕйтты командӕгӕнджытӕ. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдӕвджыты раз раныхас кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Докладты дзырд цы хъӕндзинӕдтыл цӕуы, уыдон ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы аиуварс кӕнын, банысан кодта уый. Оборона и безопасность Республики Южная Осетия является приоритетной задачей государства. И боевая подготовка, морально-психологическая подготовка ни в коем случае не должна зависеть от стабильности и мира в Республике Южная Осетия. Она должна быть системной, плановой и нацеленной на его повышение. Республикӕйы гарзджын тыхтӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстон ардбахӕрд. Президент Бибылты Анатолий райгондӕй баззад нӕ хӕстонтӕй сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмархайд кӕй кӕнынц, уымӕй. Ӕнӕ хъусдардӕй нӕ баззад мобилизацийы фарст дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара, цы бӕрндзинады лӕвӕрд ис, уый, ӕмӕ ӕрсидт районты администрациты сӕргълӕуджытӕм, ӕфсӕддон къамисариатты къухдариуӕггӕнджытӕм ӕмӕ ӕппӕт бӕрнон дӕлхӕйттӕм, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ сорганизаци кӕной 2020 азы ӕфсӕддон ӕрсидт. Каждый человек, который находится в списках мобилизационных, он должен четко понимать и знать, какие перед ними задачи стоят. Когда, где и во сколько он должен быть. Что ему необходимо сделать. То есть каждый шаг для него должен быть понятным, каждый шаг он должен делать автоматически. Йӕ раныхасы кӕрон нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ гарзджын тыхты хӕстонтӕн сӕ службӕйы тыххӕй. Четкъоты Регина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн ӕмӕ зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тас кӕй у, уымӕ гӕсгӕ Транскамы автомобилон фӕндаг абон фыццаг сахатӕй у ӕхгӕд, ӕмӕ кӕд байгом уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Фӕндаджы уавӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Транскамы фӕндагыл митуард кӕны тынгӕй-тынгдӕр. Абон ӕрцыд фыццаг миты зӕй дӕр. Фӕндагон службӕтӕ кусынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Стыр митуард Дзауы районы райдыдта дысон. Уымӕй размӕ боны дыккаг ӕмбисы райдыдтой чысыл зӕйтӕ цӕуын ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ рахызтысты Ручъы фӕндаг сыгъдӕг кӕнынмӕ. Хафынц ӕй ӕмӕ йыл калынц сӕрмагонд реагенттӕ. Зӕй кӕм ӕрцыд, уыцы бынат дӕр рӕстӕгыл асыгъдӕг кодтой ӕмӕ транспорт дыууӕрдӕм дӕр цыдысты ӕдыхстӕй. Фӕлӕ уый фӕстӕ фӕндагыл мит ныууарыд метрӕй фылдӕр, развӕндаг нӕ зыны ӕмӕ абон фӕссихор фӕндаг рӕстӕгмӕ сыхгӕдтой. Обильно идет снег, что здесь, что там. Так что если продолжится вот такой снегопад, то думаем, что дорога будет все-таки обсыпают, чистят. Уӕлдӕр ма куыд загътам, афтӕмӕй зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд ӕмӕ машинӕтӕ нал уадзынц Цӕгат Ирыстонмӕ Уанелы ӕмӕ Гуфтайы хъӕуы паддзахадон автоинспекцийы постытӕй. Ручъы хъӕуы рад хӕссынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Уыдон цӕттӕ сты стыр митуарды фӕстиуӕгӕн чи фӕтыхса, уыцы фӕндаггонтӕм баххуыс кӕнынмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ митрылӕууӕдмӕ астыуӕ бонджи сорттӕ иснӕн бынат дӕр кӕд исчи фӕндагыл баззайӕд, нӕ техникӕ астысӕрдта любой визовмӕ дӕр асӕммӕ. Боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд ӕвдисынц, афтӕмӕй ӕввахс бонты хӕхты уардзӕн стыр мит, ӕмӕ хорз уаид фӕндагыл ацӕуын чи фӕнд кӕны, уыдон сӕ балц фӕстӕдӕрмӕ куы аргъӕвиккой. Кокойты Анжела, Коцты Аидар, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы сабырад ӕмӕ не мбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр бавӕрд хӕссынц милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ. Иннӕ тыхон структурӕтимӕ уыдон сӕ хъус дарынц республикӕйы территорийыл фӕтк бахъахъхъӕнынмӕ. Абон 17 азы сыххӕст ацы къорды сырӕзтыл. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Республикӕ Хуссар Ирыстоны Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджытӕ. Уыдон сӕ кусгӕ бон райдыдтой цытджын рӕнхъон ралӕудӕй ӕмӕ сын ацы боны цытӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, дӕлхайы кусджытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ республикӕйы сабырдзинад ӕмӕ ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Мы все свидетели тому, что бойцы СОБРа всегда показывали примеры мужества как во время боевых действий в 2004 году, в 2008 году, также во время мирного созидания, мирной жизни обеспечиваете надежную охрану общественного порядка. Доказательство тому еще те события, которые были в прошлом году, в августе месяце, вы также внесли огромный вклад в деле обеспечения охраны государственной границы в Знаурском районе, село Виста. Министр ма нӕ бӕстӕйы президенты номӕй арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта къорды кусджытӕн. На президентимӕ товарищ Верховный главнокомандующий Анатолий Ильичем Бибиловым, который передает вам искренние поздравления, пожелания, самые наилучшие пожелания в вашей нелегкой службе. Официалон хайы фӕстӕ къорды командир Бететы Руслан йӕхи номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта йе мкусджытӕн, бакаст сын парламенты арфӕйы фыстӕг ӕмӕ хорзӕхтӕ радта хуыздӕр хӕстонтӕн. Стыр ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ лӕууы уыдон раз нӕ бӕстӕйы ӕмбӕстӕгты сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ӕмӕ Бетейы фырт куыд банысан кодта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хъахъхъӕндзысты ӕмӕ ӕххӕст кӕндзысты закъоны домӕнтӕ ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕндзысты цӕсгомджынӕй. Куыстон адӕмы тыххӕй, кусӕм, ма дарддӕр дӕр кусдзыстӕм. Махӕн нӕ куыст у адӕмы тыххӕй, цӕмӕй адӕмы хъахъхъӕнгӕ дӕр кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ чи джиздора, уыдон та закъон у фхӕрд ӕййафы. Уый уыдис ма фӕсивджын дарддӕр дӕр. Министерство йӕ куыст кӕна по закону, уӕд Ирыстоны уыджыни сӕрибарзинад. Ма сабырзинад алы хатт дӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕрмӕст сабыр дуджы нӕ, уыдон ӕхсардзинад ӕмӕ лӕгдзинад равдыстой 2 000 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр ӕмӕ ӕртӕйӕ систы Уацамонгӕйы ордены кавалертӕ. Уыдоны хсӕн Гаглойты Альберт, Шорена Декануидзе ӕмӕ Лалыты Андрей. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом 5 февралы Знауыры районы уыдзӕн асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 1 градус. Дзауы районы асӕст бонӕй 4 градус, ӕхсӕвы 0 градусы. Къуайсайы дӕр асӕст уардзӕн мит бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 0 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст бонӕй 5 градус, ӕхсӕвы та 1 градусы. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.